Omo meyo mokoro Kisi Municipal Council. Bono iga mangana agukwana Kenya iga. Ni Deputy President ya Kenya kourwa abaskari. Na ende committee ya bunge njara angeretie Minister ya Internal Security. Omuskemati ya nyomo gusio itaiga. Achikoiraniria ningi gekogera bakomoura abaskari. Lakini omuskemati yangi ni geresa tebinte byao korwa seri swali aboretu uri swali gaboretu nginki moko muurera abaskari agajaga kweresa buna bwata mali angana buna mali ya yarendire na buna abaskari barabange gotaka komop emotions cyaba Kenya inde babegose ngaiga abaskari barendete Deputy President na abange ngana urwa mbuya egera abantu batebe ngaiga akiabuna abange tiga urubake but igo nataka bono ku address abantu baminto bamanye ekene kia mangana Kenya iga ntubwate president ne president igekurwese family yo mochio Kenyatta urendire mono lakini egero ale kuorokia abantu garia buna barendete family ya Kenyatta igari goteba akobabekera chinamba chinke buna 10 natakangorore matiangi egekogera amangana ya nigari se public domain bune president ya Kenya ni family yabo nigo barendire n'abantu bagochigo karibia 1000 police officers elfu engima y'abaskari barendete enamba irange elfu yemo erendete family ye president ni president lakini ekero akoru figures chie deputy president aroga akorwa engima muna maria yarendire erindo manyagoteba ngaigo nero rendire rende and that is okay na tebeti 257 lakini tato tebeti 1000 be family president na amari president na tato tebeti ngagare in trillions amari ayu by 2011 ni garenge in the public domain ni garenga za magazeti ni garenge chi trillion isato ne point isato ekero muigwete igo aina mangano gokumi erebono tuatata tekototebia iyo egekora no ago korobo youth bono nari gotebia musikemati yangi just stand up and live to your qualification qualification yao gogoteba ore Dr. Matiangi meaning you got a PhD in whatever field omondo ikire gabu gara an authority